بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Умдатул Ахкам чохь хьаьж дуьйцуш дара вай. Тахана 230 хьадис хьаьвзар ду вай. Бабул хӀадйи аьлла, иза урс хьокхуш, хьаьжехь урс хьокхуш дойуш долу байх лаьцна ду кхара. ТӀаккха вайна ма хаара, хьаьж деш хенахь сийлахьчу АллахӀна, цига хьо Мекке дӀакхаьчча, цигахь урс хьакхара, иза чӀагӀдина суннат ду. ТӀаккха и цигахь хьакха дезаш хуьлу иза, хьо таматтуӀ деш хилча, я хьо къиран деш хилча, иза ца хилча йиш яц. Къиран аслунгахьа, и бай хьайца дӀадигна дера деш ду иза. ТӀаккха иза и бай вай ма хьахдарий, я бежана хуьлу, я эмкал хуьлу, я уьстагӀ хуьлу. Ну, церан цу хенахьа Делан Элчано урс хьокхуш дукхах дерг эмкал хилла. Эмкалша и гура, деза бай ду, урс хьакха йиш йолуш долу. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхачу хьолахьа эмкал хилла урс хьокхуш лелош. ТӀаккха и АллахӀна лерам беш, АллахӀна Ӏибадат деш, АллахӀа бан даздина долу и латтанна лерам беш, цига хьо дӀакхаьчча, урс хьокхий оцу нахана дӀасадоькъуш ду иза. Меккехьа дӀасадоькъуш ду и жижиг, цигахь миска наха балехь. ТӀаккха عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата дийцина хьадис ду, فتلت قلائد هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي. Ша шена дага а догӀуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекке урс хьакха дӀадохуьйтуш долу байшанна и коча тӀергаш ша дӀайиркар боху Ӏайшата. ثم أشعرها وقلدها, и цул тӀаьхьа Делан Элчано, и билгал яьхна, тӀе цхьацца, билгал йохуш хилла цара уьш, именно и хьаьжжана урс хьакха, я именно Мекке урс хьакха дӀаюьгуш йолу байшанна, тӀе цхьа тӀера мас дӀайоший, масалан, уьстагӀ балехь, тӀера цхьа, букъ тӀера цхьа жимма, я эмкал, масалан, цунна тӀехь болуш болу, и цунна букъ тӀехьа, хуьлуш долу чо, иза дӀалорги, аьтту агӀор, иштта чо дӀалоргуш хилла цара. И цхьа билгало еш хилла цара, именно иза нахана йовзуш билгалонаш хилла уьш. Ткъа цара коча тосуш йолуш йолу хӀуманаш именно хьаьж дан юьгуш йолу байна тоже, къаьсташ хилла уьш. Я цхьа тударгаш, хадийна цхьа кегийна тударгаш тосуш хилла цара коча, я цхьа специально цхьа шерстяной цхьа тӀерг тосуш хилла. И тӀехьаьжча саганна яра Мекке юьгуш ю хууш хилла кхин. И дӀадуьйш долу бай. Ткъа цунах куьг Ӏуттуш хилла цхьаммо. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и коча хӀуманаш тесна, и букъ тӀехьа, и чо дӀабехкана, билгал яьхна, дӀаяхийтира боху, и байнаш дӀадахийтира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم بعث بها إلى البيت, и цул тӀаьхьа и цо и эмкалша дӀадахийтира боху Делан дуьхьа. ДӀадахийтира боху цигахь де аьлла. Иза ша хьаьж дан воьдуш ца хилла. Ша хьаьж дан воьдуш ца хилча, АллахӀан лераманна, и бай дохуьйтуш хилла цо цигахь. ДӀабоьлхуш болчу нахе цигахьа цара дуьйр долуш. وأقام بالمدينة, и ша Мединатехь волуш дӀадахийтира цо и байш боху. فما حرم عليه شيء كان له حل. И ткъа цо уьш дӀадахийтар бахьана долуша, цунна хьарам хилла долу хӀуманчех цхьа, цунна хьанал хилла долу хӀуманчех цхьа хӀума хьарам ца делира боху Ӏайшата. И хӀун бохург ду? Иза цо ихьрам дӀадиркинчу санна ца лерира боху цо ша. И байш дӀадахийтара, цо ша ихьрам диркинчу санна ца лерира, ца лерира боху цо. Цунах, то есть, там, и хьаьж деш волуш санна ца хуьлу иза боху цо. Цо уьш дӀадахийтар. Иштта хьадис ду Ӏайшата, радияллаху Ӏанху, билгалдеш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и байш дахийтуш хилар, ша Мединатехь волушехьа, ша цига хьаьж дан воьдуш воцушехьа, шен аьтто ца хиларна кхечу бахьана, амма Делан Элчано оцу Ӏибадатан дозалла деш, оцу АллахӀ Дала даздина долу латтана лерам беш, цу Мекке байш дохуьйтуш хилла цо. Иза Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьа дайн суннат ду иза. Дайн суннат ду иза, лелош дац и суннат хӀинца. ТӀаккха хьадисехь вайна гуш дерг хӀун ду? Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша генахь валахь а, байша дӀадахийташ хилар гойту оцу хьадисо, миччахь валахь а. Масалан, хьо муьлххачу хенахь хьаж деш болу нах, хьаж дан боьлхуш болу нахе ахча дӀа а дахьийтина, яра окхунах урс хьакхалахь Меккехь аьлла, дӀадахьийтар иза, и суннат ду. И суннат ду иза, наха дитина суннат ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша деш хилла-кх иза. ТӀаккха и цӀий Ӏанадар, и гур хьалха и цӀий Ӏанадар доккха Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. ТӀаккха и цӀий Ӏанадар ду, юха ахьа сагӀа далар хуьлу цу юкъахь. Хьан сагӀа далар хуьлу, цӀий Ӏанадар хуьлу, ши Ӏибадат хуьлу цу юкъахь. ТӀаккха и дӀадохуьйтуш долу байна, бай билгалдаккхар суннат хилар гойту хьуна хьадисо. ХӀинца билгалдоху цара уьш, оцу Меккехь долуш долу бай, именно хьаж деш долу байша билгал хуьлу, шен меттигаш хуьлу церан. Цара хӀинца билгалдохуш лелош ду и Ӏаламаташ хӀинца. Цул тӀаьхьа, тӀаккха и урс хьокхуш волу сага обязательно мухьрим хила веза, хила везаш ца хилар гойту хьадисо. И ихьрамехь иза ца хилча а, цунна и урс хьакха мегаш хилар Делан Элчано гойтина иза, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ихьрамехь воцучехьа, ша хьаж дан воцуш воцучехьа иза дӀадахийтина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и байш. ТӀаккха и, цо и бай дахийтинера аьлла, и хьаж деш волуш волу саганна санна, цунна тӀе хӀуманаш хьарам ца хуьлу гойту хьуна. ХӀунда аьлча Ӏайшата билгалдина иза. Делан Элчано шена, ихьрамехь волуш санна, хӀуманаш хьарам ца дира боху цо иза дӀадахийтар. ТӀаккха, и хьадисо гойту, кхечу сагана тавкил ян мегаш хилар бай де. Масала, цо кхечу нахе дӀалуш ма хилли и байш, тӀаккха ша дуьсуш ца хилла цо уьш. И цунах саг векал вина уьш де аьлла дӀадигийтар, суннат хилар гойту хьадисо. ТӀаккха юха тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис а цхьа жима хьадис ду, Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа Ӏуза уьстагӀ бийра аьлла. Цхьа Ӏуза уьстагӀ бийра аьлла, Ӏайшата билгалдина иза. То есть иза, оцу, хьаьжжехь хуьлийла, Ӏумратехь хуьлийла иза уьстагӀ бийна-кх цо. ТӀаккха Ӏайшата билгалдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьстагӀ бийна аьлла. То есть иза оцу хьадисо гойту, уьстагӀ бен мегаш хилар. ХӀунда аьлча цо иза цхьа Ӏуза бийна, хӀунда аьлла цо, хӀунда аьлча массо а хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкалш дойуш хилла цо. УьстагӀ ша цо дойуш ца хилла, и цхьа Ӏуза цо иза бийна хилар, билгалдоккху Ӏайшата. ТӀаккха вайн ма-хаъара, и гур гӀолехь дерг хьайн аьттоне хьаьжжина, нахана хӀинца массарна а моьтту уьстагӀ бен беза. Хьан вогӀу, шен мел дукха таро елехь а, шен мел дукха ахча делехь а, массара уьстагӀ бен 100 доллар лой. ТӀаккха иза адамо шен иймане хьаьжжина, шен тароне хьаьжжина деш ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьаждеш волчу хенахь 100 эмкал дийна. ТӀаккха 100 эмкала, хӀинца хьо ойла йича, иза цхьа 100 000 доллар ахча ду. 100, 150 000 доллар ахча ду иза. Иза Делан Элчано, шен таро дегдина цо. Шен таро егадина цо. ТӀаккха и хӀораммо шен таро егадо цо. Шен иймане хьаьжжина, шена Дала деллачуьнга хьаьжжина, шен АллахӀана долуш долу шукре хьаьжжина, сагӀа ло цо, цу хьаждан ваханчу хенахь. То есть эмкал цо дуьхьа, масалан, тахана цо эмкал дуьхьа, цуьнан где-то цхьа 1000 доллар дийр ду, мел кӀезга, мел кӀезга. Билггал ца хаьа суна цӀе мах, уьстагӀа 100 доллар дуьйху хӀинца, масалан, Меккехь, 100, 120, 150 доллар. Цу эмкалх мел кӀезга 1000 доллар дуьйхур ду. Ткъа иза хьуна буьйш саг ца го хьуна, хӀинца массара уьстагӀ буьйху, как цхьа автоматически цхьа, иза бен доцуш санна. Иза Делан Элчан сунната, наоборот, эмкал дийр ду. Эмкал дийр ду, гӀолехь дерг дийр ду. А вай, мелла а кӀезго ахча дийр дерг леладо. И цунах Делан Элчан сунната, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀана луш долу хӀума, АллахӀана герга вуьйш долу хӀума цо уггара лекха чӀагӀо, цӀена чӀагӀо деш хилла, иза Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.